poteau. Et de piou piou l'oiseau. Et de bé, la cabrette. Non, celle-là, elle n'est pas connue, c'est nous qui l'avons faite, elle n'a pas marché. Ça. Voici une chanson qui s'appelle Les deux chiens. Qu'est-ce qu'il a, ce petit chien, à provoquer ce gros chien? Il sautille, il aboie, mais il ne fait pas le poids. Il grogne de toutes ses dents, sauf qu'il n'est pas de taille. Il a beau prendre son air méchant, le gros chien, il baille, baille. Le gros chien, il baille. Un petit chien contre un bulldog, c'est au mieux du suicide ou les effets d'une drogue. Dans les deux cas, c'est stupide. Il s'attaque à trop costaud. Ce petit chien est téméraire. Il finira de jouer les héros chez son vétérinaire. Chez son vétérinaire. Si l'autre s'énerve, il l'éclate. Il le décalque, il le fume. Il suffirait d'un coup de patte pour l'envoyer sur la lune. Le petit manque pas de panache, le gros se prépare pour l'attaque. C'est vrai qu'il passerait pour un lâche, vu que l'autre lui met des petites claques. Caca, qu'est-ce que t'as? Un tel acharnement s'explique, il y a forcément une raison. D'ailleurs, il s'aboie des trucs, mais je comprends pas, ils sont trop loin. Et d'ici, j'entends pas bien. Est-ce une rancune ancienne qui remonte à quand ils étaient chiots? C'est peut-être à cause d'une chienne. Allez savoir avec les animaux. Il faudrait que je m'interpose. Ils sont déjà torse nus et se montrent leurs gencives roses. Les voilà prêts pour la bagarre. Ils se défient du regard et se grognent des trucs sur leur mère que je peux pas répéter, c'est trop vulgaire. Miaou. Un chat qui passe par là, d'un coup les réconcilie. Ils en oublient leur combat et se jettent à deux sur lui. Mort le chat. La morale, s'il en faut une, c'est plutôt un constat amer. La haine est la meilleure cause commune qui rapproche les ennemis d'hier. C'est une morale qui fout le moral en l'air. Morale en l'air. Morale en l'air. Morale en l'air. Morale en l'air. Je vais chercher un truc à la cave. À la contrebasse, Monsieur Florentin.